Chers frères et sœurs en Christ et en humanité, loué soit Jésus-Christ. Loué soit Jésus-Christ. Une exhortation nous est adressée tout particulièrement au début de cette journée. C'est ce que nous dit le psalmiste. Recherchez sans trêve la face du Seigneur. Recherchez sans trêve la face du Seigneur. Mais face à une telle exhortation, Israël menait une vie contraire. Israël menait une vie de débauche, une vie de désordre. Osée disait ceci, plus ses fruits se multipliaient, plus Israël multipliait les autels, plus sa terre devenait belle, plus il embellissait les stèles des faux dieux. Son cœur est partagé. Ce comportement idolâtre n'a pas découragé le prophète, mais plutôt à les interpeller vivement en ces termes. Il est temps de chercher le Seigneur jusqu'à ce qu'il vienne répandre sur vous une pluie de justice. Et pour que cette pluie de justice continue à être répandue sur le peuple de Dieu, Jésus appelle les 12 et les envoie chasser les esprits impurs et guérir toute maladie et toute infirmité. Avons-nous écouté dans l'Évangile? Mais qui sont ces 12 que Jésus a eu à appeler? Comme un directeur des ressources humaines, il appelle un qui va le renier, un renégat, un publicain, un incrédule, deux fils d'une mère ambitieuse et envahissante qui pensent à les voir siéger l'un à sa droite, l'un à sa gauche. Un nul en discernement qui ne sait reconnaître le chemin de vie. Et enfin, un traître. S'il a pu appeler toutes ces catégories de personnes, nous ne devons plus nous poser la question, est-ce qu'il nous a appelés nous aussi? Si Jésus a pu appeler toutes ces catégories, un renégat, un incrédule, un traître, un publicain, deux ambitieux, pourquoi pas toi? Pourquoi pas moi? La moisson est abondante, les ouvriers sont peu nombreux. Priez donc le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers pour sa moisson. Avons-nous chanté au début de cette Eucharistie? Bien-aimés du Seigneur, recherchons sans trêve la face du Seigneur. Mais comment y arriver? Il nous faut nous détourner des mauvaises voies pour obtenir la bénédiction et la paix qui viennent de Dieu. Il nous faut avoir un cœur non partagé, car la prospérité conduit des fois à la perdition. La prospérité aveugle, la prospérité des fois conduit à la dérive. Et à propos de cette prospérité, une question surgit encore et qui est laissée à la discrétion de tout un chacun d'entre nous tout au long de cette journée. À quel usage faisons-nous servir ce que le Seigneur a pu nous confier? Force, intelligence, mémoire, loisirs, biens matériels. À son service ou à la satisfaction de nos convoitises. À quel usage faisons-nous servir ce que le Seigneur a pu nous confier? Force, intelligence, mémoire, loisir, bien matériel. À son service ou à la satisfaction de nos convoitises. Le psalmiste nous interpelle toujours. Recherchez sans trêve la face du Seigneur. Nɔvi lɔlɔtɔ le Kristo me. Gbedeasi ɖe va tu mí ŋdi sia le ŋkeke sia ƒe gɔmedzedze me. Eya ye Salomo la le gbɔgblɔm na mí. Midi Aƒetɔ la ƒe ŋkume ɖaa. Midi Aƒetɔ la ƒe ŋkume ɖaa. Ɣeyiɣi si me ke dukɔ la adi Aƒetɔ la ƒe ŋkumea, ete ɖa tso le Aƒetɔ la gbɔ. Eye Hosea na míenya be zi ale si ke ye wole ku tsem geɖe, nenema ke wogatsɔna subɔsubɔ, wogaɖona ataɖowo na ʋeduwo kple legbawo. Zi ale si ke ye Israel ƒe du la le nyonyom le dzi la, wogatsɔna subɔsubɔ na Mawu tutɔwo elabe woaƒe ŋgɔdzedze, woaƒe kesinɔnu, woaƒe du la ƒe nyonyoa ete wo ɖa dzo le Aƒetɔ la gbɔ. Vɔ woƒe nɔnɔme kple agbenɔnɔ sia megbɔdzɔ profeta la o, ke boŋ mɔnukpɔkpɔ wònye na profeta be wòagawɔ yɔyɔ na wo ale be woadzo le mɔ baɖa la dzi. Ɣeyiɣi si me ke wònɔa gbɔgblɔm na dukɔ la be, Ɣeyiɣi la de be miadi Aƒetɔ la, va se ɖe ɣeyiɣi si me ke ye wòana dzɔdzɔenyenye ƒe ti nadza na mi. Ɣeyiɣi la de azɔ be miadi Aƒetɔ la, va se ɖe ɣeyiɣi si me ke ye wòana dzɔdzɔenyenye ƒe ti adza na mi. Zi ale si ke tsi sia anɔ dzadzam ɖe dukɔ la dzi, ale be tsi sia wòanɔ dzadzam ɖe dukɔ la dzi la, Yesu Kristo hã egayɔ wuieveawo. Nu ka ta wòyɔ wo ɖo? Elabe eyɔ hena dɔ ɖe wɔwɔ. Dɔdeasi si ke kpɔ ŋkume na nusrɔ̃la wuieve siawoe nye be woayi ɖanya gbɔgbɔ vɔ̃wo. Woayɔ dɔ dɔnɔwo, woaɖe gbeƒã nyanyui la. Vɔ ame wuieve siawo yɔa ɖe me kawo nye? Abe ale si ke ye woxɔna mí le dɔwo me alo woxɔna amewo le dɔ vovovowo me la, egatia ame wuieve siawo eye le wo dome la, míakpɔ be ame aɖe agbe nu le egbɔ. Le wuieve siawo dome, ame aɖe afia asi eyome mɔ. Le wuieve siawo dome, míado dzesi ame aɖe si ke sidzedze hã mele esi o. Le woa dome, míakpɔ nudzɔla. Le woa dome, míagakpɔ eve aɖewo siwo ke woanɔ di nu gã na wo. Ɖeka nenɔ eƒe ɖusime, ɖeka nenɔ eƒe miame. Eyɔ ame siawo katã. Biabiae nye be ne ete ŋu yɔ ame siawo katã ɖe, ɖe nàganɔ gbɔgblɔm be Aƒetɔ la meyɔm oa? Egɔme nye be ame aɖewo gblɔna be o, nyemeɖu fadɔ, nyemeɖu sisɔ, Aƒetɔ la meyɔm o. Vɔa ne eyɔ ame siawo katã ɖe, ɖe nàgblɔ be meyɔ ye oa? Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, nuŋeŋe la sɔgbɔ. Vɔa nuŋelawo mede ha o. Abe ale si ke míedii le vɔsa la ƒe gɔmedzedze me ene, nuŋeŋe la sɔgbɔ. Vɔa nuŋelawo mede ha o. Aƒetɔ la gblɔe na mí tsɔ le dzuɖoɖo nyuia me xoxo. Mina míadi Aƒetɔ la ƒe ŋkume ɖaa abe ale si ke Salomo la le mía fiam ene. Vɔ aleke míawɔ? Hafi ate ŋu ake ɖe Aƒetɔ la ƒe ŋkume la ŋu. Ele na mí be míadzo le mɔ vlowo dzi, míadzo le míaƒe mɔ baɖabaɖawo dzi, ale be yeƒe amenuvenu, yeƒe yayra kple eƒe ŋutifafa wòasu mía si. Ele na mí be míaƒe dzi la mama o, elabe kesinɔnu kplɔna ame ɣeaɖewoɣi yina ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Kesinɔnu kplɔna ame ɣeaɖewoɣi yina ɖe gbegblẽ me ale be wò dzi ama. Bababia si ke míawɔ na mía ɖokuiwo le egbe ƒe ŋkeke blibo la katã mee nye be, nu sia nu si ke Aƒetɔ la tsɔ na mí, ŋusẽ, nunya, anyasã, ye sia me ƒe kesinɔnuwo, Esiawo katã ɖe, ɖe míetsɔnɛ wɔna dɔ na yamaa alo míetsɔnɛ wɔna dɔ na mía ɖokuiwo hena mía ŋutɔ mía ɖokuiwo ƒe ŋkeklewo, mía ŋutɔ míaƒe ɖokuiwo ƒe didiwoa? Nu siawo katã Aƒetɔ la tsɔ na mí ɣeyiɣi si me ke wòyɔ mía ɖe, ɖe míetsɔ wɔna dɔ nɛa? Alo hena mía ŋutɔ míaƒe ŋgɔdzedze? Alo míetsɔ na wɔna dɔ na mía ŋutɔ mía ɖokuiwo hena míaƒe goyiyiwoa? Esia nenye biabia si ke akpe ɖe mía ŋu ale be le ŋkeke blibo la katã me la, míate ŋu di Aƒetɔ la ƒe ŋkume ɖaa le nu sia nu si ke míawɔ la me, abe ale si ke hadzidzia na míenya be, Nu siwo katã mawɔ la, mawɔe abu Mawu ko. Ne bubu nana nye Mawu, nasɔ gbɔ ɖe dzi tegbee. Nyame blibo, nyame detɔ, manɔ agbe na eya ko. Nye xɔla be nunye dzro, nye xɔla be nunye dzro. Neve mía dometɔ ɖe sia ɖe nu egbe, etsɔ, tso mavɔ heyi mavɔ.